Kerubo nachandekire gaki. Gwatigana riria ki nonya omotwe Kerubo in peace. nachandekire gaki nachandekire. Noroche ebichara ebi? Eh, ebichara ebi, enarosete ase enchera ya valentine. Bono, goteba ero valentine saa saba eye, eye nsaa ngapi? Saa saba. Obe ense eye neba nyinga. Eye nsaa saba, eboyfriend yane egantebia ng'a naki, ngonsurprise are, valentines day. Nkagenda nkarosia ebicha, ebichara. Nkagenda nkarosia ebio, ebioka. Etuki, mpaka natebirie oyonde mpaka nkaenda nkamotebia agambrodora imbegete iga, ng'ende ndu, ndusie baba ntie obogari buna eh, ntie obogari buna bono ba valentine eye. Agampromise Valentine ende blue gose red. Bono ngote Ebe naganyete, torachenji. eh, eye nsasa agantebia nani surprise ang'ire noe noe town iga aria bosongo rende, ang'ire angorere noe na ejibo na ekwi ekwincha. Korwa mambia esimi yaye erimete, banto baminto korwa mambia esimi yaye erimete, whatsapp tindochi profile yaye eki nkeminete, Orusirie. ambrogete, tari aruseti, okwo nogombroga. Lakini- Omosani one nkorora are profile yaye ninche beka ntari korora. Oblokire. Tari mblokire. Oriete block. Gaki ne surprise, yaani onsurprisire ekero. Bono inche nakete ne surprise yokoende, kumbe iga igo onsurpri mpesa yaani am so surprised. Bono chibeti naboria ebiara erenga biakourete. Ebi, gaki tiga aye nonetie epower bank aunty yane andeterete korwa Nairobi. Epower bank ima aunty andeterete, nachacheria esimi. Nere no, Okanyora ebiara. eeh naende ting'o ntienete omonto bwa esaroni akandosia. Bira ebirosegete. Eh. Nandosi. Amakombe aya narosi. Nobwate epower bank oramoe rende agochencheria. Naki bono Ndi surprised eye valentine eye nsaa saba esitari nerorerete abaiseke ninche ndamu ninche ntioki gung'erekere ninche ntioki gung'erekere eh naki ngokora Naki bono naende omosani one naro ogontebia buna omomura oyo obekire omoiseke gete status Kura. eh Ngai sobo nkoire. bono ngai nkomonyora nchera nsobo tanya kong'ira Kingoteba naki. Iga etokoumera Okanyora tosongo abanto chituka. Nairobi. Mwasane. Nchene nomogosi. manya bono naende etwanyorerete Bono rora. etwanyorerete Nyamira express gochia Igu. Igu. Nyamira. Express Kamapege. Nyamira express Emoki eriogi. Express Nyamira. Express Nyamira. Ya Nyamira. Yani nakuru Nyamira stay egotenena yacha Express. direct. Eh, bono. Bono nere nabagoeta buna Nyamira P Express. Express. I am surprised Express bili. Eh? Naki kwayeroka ba ba Eh? ba bank Power bank. bawa. E bank yogosto e bawa. Baba gote ne benki. Gote ne benki na ira nabe kero bichare ebyo kagete ninki. Gote ne benki ngirete nkabe kero bichare ebi. Otare Eh? koreta gaki na toni ebi biane nyore ebirabo. Inki gose gwatugutera ebesa. Tomera ne Power Nyamira Express bank. aka akang'ega koru Nairobi mpaka Gusii akong'ega okong'ega guka. Bono tiga ngotei na omoriri oyo. Mpaka rachi akangorera gaki amatumbo Koba naroku. omobariri. Akangorera amatumbo naroku. Koba emibariri. Tebu yani yani aye nomonto useless. Useless pi inche inche nesagasaga. One- I'm not Nene there. takataka. Inche netakataka ekene nondama bono iga echo ngoteba yes. Inche necho. Gochincha rina ntige tungarera gochia yarenge valentine gochi bono onde buya. Igo naye kwanya gotigwa. Baba nkatibu omotie omotienyi naki oyo oyo January. For real? Tinga. Ah, we sail on the same boat. Igo twensi tutigire. Kanda torre ba- Abatigwa kumbe kuri kobe mono. Aye bono koraiga baire ebiara. Ebyara mbagwanja Bateina ki? Byarenge ebitambe bakabuna kai bakwire ebyara enusu. Ah ah ndango obong'aini Eh. bateina ki sinarenge gochi Eh. esabari nako. Monto tayora nche kare. Ye kare bagoteba ne ya masetani bambekerete Bateina ki mpaka next yanche. week ni ni baba ngeri alafu Bagwanja omoise koro kwanza omobe sanikire echo omoikoyo gete Kwakire bono. omobe oyiete. tagwancha nchencheri oriere nsetani omonyorete Ng'ende nchire nyomba ri ngorugere. togende babe omobe abu bakwane buya togende Rore hani mundao ni bawa bangio. Baba ng'one.